Manipod na surok 50 pesos kada kilo idinapan abulan. Nagpababa aging 50 pesos. Ket ita, pumatpataklaengen ti 32 pesos kada kilo ti white corn. Numan saan aday to ti kababaan na presyo anapadasan ti 45 ti tawen na ani Ryan manipod pidigan, dakil abanag ti nasurok 20 pesos, abi mabaan ti presyo ti mais, nang runa kadakwada aman nalon. Kusumot ti ko tatawam. Nakuha ata, nadamot kung namin pasit. Nakasyay. Nababaw na yun na. Iti talo bulan apa nagtalon na ti mais, iti nasurok 2,000 square meter atalon na, 72 asako, tinaapit na. Bumabapay dayto igapota mapusi ken mabilagpay ito pat nga aldaw. No sumsumaren manipod ti nasurok kumurang 15,000 a kapital na, kalaksidan kadagiti abono ken bukel, maikisay pay ti gastos na ti panagpapusi, ken tangdan ti panagpaboras, ken panagibilag. Mabalim lang ako nga bumaba. Tatang 32 tatiwa. Ngam G32 sir, nga per kilo. Damat lang kita am DJ. Damo ta kuka mo tanam nga nag damo buwa ka ta hanam mo nagkuka ngamin nagsibsibog. Adala to dapat. Dal tama tong dakil mo ta di gasto mo nagabono kami kada kwata. Pagay ken mais ti pagsinsinublaten na nga imula ti tinawen. Gapenta may sa isuna kadagiti manalon amang namnamalaing iti rain-fed wenno todo. Maibasar iti monitoring ti Provincial Agriculture Office, di manon aging 30 pesos kada kilo ti nagbabaan ti presyo ti white corn. Siguro dito ti may isang factor talagang adumo ti nagmula iti white corn dito ay abra. So supply and demand. Talagang ado ti production ti white corn dito ay abra and the demand is low. So siguro bimaba. Kaya nagitipay middleman. Ado ti production talaga nga mababain na. Awan ti regulatory power ti lokal gobyerno ken DA seknan ti presyo ti mais. Madaman ti panangtratar ti local government ti IRR ti sagip sakaak linteg amang papigsa ti pagbiyagan dagiti mannalon. The intervention da gumatang ti DA ken ti provincial government na kumaiti nakaalokit nga pundo during the time nga nababati presyo. Tapno ti kasta ket at this time ket hanunay bumaba. Ken of course masapol ti allocation. Amo tayo nga ti allocation no investment plan ket annual nga mabobra ket for the 2026 we will try to lobby for the fund para mabalin nga usarin to implement the Sagip Saka Act the power of the provincial government to buy commodities like corn and rice. Pebrero aging Marso ti peak harvest season ti white corn ken posible abo mabapay ti presyo na. Agtultuloy met ti prevailing programs ti upag nang runa kadagiti panakaited ti interventions kas ti fertilizer, bini ken dumapay nga inputs amang pababa ti cost of production dagiti mannalon. Jessica Boreta, Balitang Solid North.